Tuhikire omu kyaro kya Kameme kandi tushangire abatuura bacuramiriirwe ahabw'enjojo kwita omushaija ori enzaarwa y'ekyaro eki. Sande Robert ohererukire kugamba n'omugyenzi naagira ngu enjojo ezibataahirire zishangire barinzire emisiri yaabo kandi nawe ahoniire hakye kumwita arikuzihunga. Nkamurikayo batiya nti obundi ekagyenda. Hati ku abaire naahikayo batiya, nyowe naamaze kumurugaho, niho ebaire erahika eramujabura eramukwata. Naanye ahu mbaire ngwereire ahansi ahu mpikiire nkashutama batiya, naabanza naatunagurikwa kuza kuhurira naahurira barikubuuza ngu kwonka habura Badaayi, habura na Sande na Mande, abandi ababaire nibateera enduru mbwenu. Hati omu kumara baashanga twena tutakozire ki, tutari hamwe twena. Nyowe naateera enduru naabagambira nti kwonka nyowe nkyariho, nti muronde abandi abari okwe nti kwonka nyowe nkyariho nti ahakuba nyowe naagisiga. Aba nibagira ngu enjojo emwitsire eremire ekiina yatandika kumuziika, nikwo omutabani kugiteerera enduuru n'ekinombi ekabona kumurekura. Hati yaara eyenzire ngu emutabike. Ebaire eyenzire ngu emutabike hati ngu yaamuteerera ku yaamuteera baashanga ahendekire omukono. Omukono ogu hamwe n'ogu bihendekire. Hati kandi ku yaagwire aho hati yaayenda ngu emutabike. Obusungu obu ekuba eine yamara kukugwa ekakuteeka ahansi, yo tekakuteekamu amaino kwonka neekozesa akagobora kaayo kukuhendagura. Hati yo hati eki ekukora yamara kukunoza erenda ngu ekutebekeho n'ebinyaatsi nk'ebi ninga n'eitaka. Omukaikuru nyina wa nyakufa ashangirwe n'enaku nyingi kandi enju eri omu mbeera mbi ekireeteire abatuura okushaba obuhwezi. Mukaikuru sore eki naaza kugambira ogume twaza kureeba oku twagumizamu tukakuyamba ohuriire? Kyonka turaza kukuyamba otaafayo, turaza kutaho obuyambi. Sore kufeerwa omwana waawe kandi ariwe yaarakuyamba omushaija waawe otware ahu baamuziikire mbwenu n'eky'obusaasi munonga. Turikushaasha kugira ngu tibakatuzitiriire, bakaturaganisa ngu baratuzitirira okwezi kw'okubanza mbwenu niho twakutahiremu. Hati ahu ndagambira nagamba hoona Honourable Kinshaba, nagamba Honourable Kaberuka, Honourable Kinshaba yagira ngu kayirukange aze owa minisita. nayo areebe oku yaateeraguza. Enyamaishwa zitwire niziteganisa abantu b'omu gomborora egi ekibagyemesereize okuteekateeka ngu gavumenti neefa aha nyamaishwa okubakira beitu omuhwezi wa rdc eki akihakaniise. Ngu itwe nka gavumenti nitufa munonga aha bikooko kwonka titukufa aha bantu. Kwonka naagyezaho kubashoboororera ngu ago ti mazima, nitufa aha muntu munonga, nitufa n'aha bintu byeye, kwonka n'ebikooko titukubiikiriza ngu babyite. Ebikooko byaija nitubagambira beete aba UWA babibinge bigaruke omu paaka. Gashakwa Hweza Wilfred.